Hala, kanina nanood silag tower man. Let's go in, let's go in. Try kubik ani, thanks sa ingredients. Kana anay. Spanish bread na nay, Spanish bread. Spanish bread. Let's go nanay. Ay, putik naman yung hoko dun. TP boy. Huwag kang sumunod dun. Putik naman yan. Ipatubo pa na siya mau 15 to 30 minutes before iluto. Okay, mau kape. Matik na yan. Sige, atin dito. Undakin ng pinahamloy. Diri. Way tao, diri. Asan man to? Nawagtang man no ito. Ay, siya na kay Tol Jojo. Baramira Villa Flores. Good evening kayo. Apel ka niya na ya. Kulang kong play. Wala ko ikaw ba na eh. Bangaan ako mudaghok. Ay, wait lang muna. Hindi ko ito mahok ng hamloyin na. Dito, sibir. Dire, paksit ni. Paksitin natin eh. Wala, kaigit. Uy. Grabe ha. Uy, may ni-back up na ako. Tara. Paksitin. Sinibot. Diba? Instant kill. Oh, sa modool. Sibpo na pod. Sali ako mamaya. Matik maya. Sa modool, birahins pa rin natin. Wala. Niuli sila. Areta sa boss. Aretas tunga. Kani kiri. Sibutin. Paksitin. Kani. Napesa. Gokil. Uy, sayang. Kita mo to? 1A. Si Franco na nang hasi. Si Franco na ang nang ano dito. Kuririt. Paksit mo. Nah. Diba? Grabihan makadago. Ay, siya na pala kay Carol na. Ali, let's G. Okay, let's go. Paksit na ni na eh. Tara, nadakpin. Grabe hins. Oy, murag na ay radar akong hook. Oy, akong hook mo, murag na ay radar mo. Paksit din. Ni isisin si ano. Wait lang. Huwag mo na pasukin. Baka ikay mapatayin. Buhayin pa oh. Happy pins eh. Dito. Kari. Paksitin. Dak. Ayaw. Tabang. Ayaw. Ayaw. Abi naman.
Himuag iring na na. Grabe, wa himuag iring ni Nana. Ano? Dara. Grabe. Oh, dara. Diri. Patay. Grabe. Isuod mang kuan eh. Dito. Hawkins natin to. Let's go. Hala. Kanina nanood silag tower man. Let's go in. Try kubik ani thanks sa ingredients. Kana anay. Spanish breed na. Spanish breed. Let's go nanay. Ay. Putik naman yung hoko doon. TP boy. Huwag ka sumunod dun. Butik naman yan. Ipatubo pa na siya mau 15 to 30 minutes before iluto. Okay, mau kape. Matik na yan. Sige, atin dito. Undakin ang pinahamloy. Diri. Wait tao, diri. Asan man to? Nawag tangman na ito. Ay, siya na kay Tol Jojo. Baramira Villa Flores. Good evening, heyo. Apil ka niya na ya. Kulang ko play. Wala ko ikaw ba na eh. Bangaan ako madaghok. Wait lang muna. Hindi ko ito mahok ng hamloyin na. Dito. Sibir. Dire paksit ni. Paksitin natin eh. Wala, kaigit ani. Kaigit. Uy. Grabe ha. Uy, may ni-back up na ako. Tara. Paksitin. Sinibot. Diba? Instant kill. Sa modool. Sibto na pod. Sali ako mamaya. Matik maya. Sa modool. Birahins pa rin natin. Wala. Niuli sila. Areta sa boss. Areta tunga. Kani kiri. Sibutin. Paksitin. Kani. Napesa. Gokil. Uy, sayang. Kita mo to? 1A. Si Franco na ng hasi. Si Franco na ang nang ano dito. Kuririt. Paksit mo. Nah. Diba? Grabihan makadago. Ay, siya na pala kay Colonel Ali. Let's G. Okay, let's go. Paksit na ni na eh.
Tara, nadakpin. Grabe hins. Oy, murag na ay radar akong hook. Oy, akong hook mo, murag na ay radar mo. Toxic din. Op, ni isisin si ano. Wait lang. Huwag mo na pasukin. Baka ikay mapatayin. Op, buhayin pa oh. Op, happy teens eh. Dito. Kari. Paksitin. Oh, dak. Ayaw. Tabang. Ayaw. Abi naman. Himuag iring na. Grabe wa himuag iring ni nana. Dara. Grabe. Oh, dara. Diri. Patay. Grabe. Bisud mang kuan eh. Dito. Hukin sa dito. Let's go. Hala. Kanina nanood silag tower man. Let's go in. Try kubik ani tayong sa ingredients. Kana anay. Spanish bread na Spanish bread. Let's go nanay. Ay. Putik naman yung hook ko dun. TP boy. Huwag ka sumunod dun. Butik naman yan. Ipatubo pa na siya mau 15 to 30 minutes before iluto. Okay, mau kape. Matik na yan. Sige, atin dito. Undakin ng pinahamloy. Diri. Wait tao, diri. Asan man to? Nawag tangman no ito. Ay, siya na kay Tol Jojo. Baramira Villa Flores. Good evening heyo. Apil ka niya na ya. Kulang ko play. Wala ko ikaw ba na eh. Bangaan ako madaghook. Ay, wait lang muna. Hindi ko ito mahok ng hamloyin na. Dito. Sibir. Dire paksit ni. Paksitin natin eh. Wala, kaigit. Uy. Grabe ha. Uy, may ni-back up na ako. Tara. Paksitin. Sinibot. Diba? Instant kill. Oh, sa modool. Sibto na pod. Sali ako mamaya. Matik maya. Sa modool, birahins pa rin natin. Op. Wala. Niuli sila. Areta sa boss. Areta tunga. Kani kiri. Boss. Sibutin. Paksitin. Kani. Napesa. Gokil. Uy, sayang. Kita mo to? 1A. Si Franco na ng hasi.
Si Franco na ang nang ano dito. Kuririt, paksit. Paksit mo. Nah. Diba? Grabihan makadago. Ay, siya na pala kay Carol na Ali. Let's G. Okay, let's go. Paksit. Paksit. Na eh. Shot, one kill. Turtle Slayer. Launch attack. Request backup. Wildfire never runs. Understood. Tara, nadakpin. Grabe hins. Oy, murag na ay radar akong hook. Oy, akong hook mo, murag na ay radar mo. Paksit din. Op, niisisin si ano. Wait lang. Huwag mo na pasukin. Baka ikay mapatayin. Up, buhayin pa oh. Up, happy tins eh. I'm gonna teach you some rules, Cubs. Dito. Kari. Paksitin. Oh, dak. Ayaw. Tabang. Ayaw. Abi naman. Himuag iring na. Grabe wa himuag iring ni nana. Dara. Grabe. Oh, dara. Diri. Patay. I'm gonna teach you some rules, Cubs. Grabe. Bisud mang kuan eh. Understood. Dito. Hukin sa dito. Let's go. Hala. Kanina nanood si Lag Tower man. Let's go in. Try kubik ani thanks sa ingredients. Kana anay. Spanish bread. Let's go nanay. Ay. Putik naman yung hook ko dun. TP boy. Huwag kang sumunod dun. Butik naman yan. Ipatubo pa na siya mau 15 to 30 minutes before iluto. Okay, mau kape. Matik na yan. Sige, atin dito. Undakin ng pinahamloy. Diri. Wait tao, diri. Asan man to? Nawagtang man no ito. Ay, siya na kay Tol Jojo. Baramira Villa Flores. Good evening heyo. Apel ka niya na ya. Kulang kong play. Wala ko ikaw ba na eh. Bangaan ako madaghok. Ay, wait lang muna. Hindi ko ito mahok ng hamloyin na. Dito. Sibir. Dire paksit ni. Paksitin natin eh. Wala, kaigit. Kaigit. Uy. Grabe ha. Uy, may ni-back up na ako. Tara.
Paksitin. Sinibot. Sinibot. Kill. Di ba? Instant kill. Oh, samudool. Sib po na pod. Sali ako mamaya. Matik maya. Destroyed a turret. Samudool. Birahins pa rin natin. Op. Wala. Niuli sila. Areta sa boss. Aretas tunga. Kani. Kiri. Boss. Sibutin. Paksitin. That was amazing. Your team destroyed. Napesa. Gokil. Uy, sayang. Kita mo to? 1A. Si Franco na nang hasi. Si Franco na ang nang ano dito. Kuririt. Paksit. Paksit mo. Nah. Diba? Grabihan makadago. Ay, siya na pala kay Carol na. Ali, let's G. Okay, let's go. Paksit. Paksit. Na. Launch attack. One shot, one kill. Turtle Slayer. Launch attack. Request backup. Never runs. Understood. Tara, nadakpin. Grabe hins. Oy, murag na ay radar akong hook. Oy, akong hook mo, murag na ay radar mo. Paksit din. Niisisin si ano. Wait lang. Huwag mo na pasukin. Baka ikay mapatayin. Buhayin pa oh. Happy teens eh. Gonna teach you some rules, Cubs. Dito. Kari. Paksitin. Dagat. Ayaw. Tabang. Ayaw. Abi naman. Himuag iring na. Grabe, himuag iring ni nana. Launch attack. Ano Dara. Grabe. Dara. Diri. Patay. Slain. Gonna teach you some rules, Cubs. Grabe. Isuod mang kuan eh. Launch attack. Understood. One shot, Dito. Hawkins sa dito. Launch attack. Let's go. Hala. Kanina nanood si Lag Tower man. Let's go in. Try kubik ani thanks sa ingredients. Kana anay. Spanish bread na. Spanish bread. Let's go nanay. Ay. Putik naman yung hoko doon. spotter never runs. TP boy. Huwag kang sumunod doon. Putik naman yan. Ipatubo pa na siya mau 15 to 30 minutes before iluto. Okay, mau kape. Matik na yan. Gonna teach you some rules, Cubs. Invading jungle. Request backup. Sige, atin dito.
Undakin ng pinahamloy. Your team destroyed a turret. Diri. Wait tao, diri. Asan man to? Nawag tangman no ito. Ay, sila kay Tol Jojo. Baramira Villa Flores. Good evening heyo. Apil ka niya na ha. Kulang ko play. Wala ko ikaw ba na eh. Bangaan ako madaghok. Ay, wait lang muna. Hindi ko mahok ng hamloyin na. Dito, sibir. Dire, paksit ni. Paksitin natin ni. Wala, kaigit ni. Kaigit. Uy. Grabe ha. Uy, may ni-back up na ako. Tara. Paksitin. Sinibot. Diba? Instant kill. Oh, sa mo dool. Sib po na pod. Sali ako mamaya. Matik maya. Destroyed a turret. Sa mo dool, birahins pa rin natin. Op. Wala. Niuli sila. Areta sa boss. Areta tunga. Kani kiri. Boss. Sibutin, paksitin. That was amazing. Your team destroyed. Kani napesa. Gokil. Uy, sayang. Kita mo to? 1A. Si Franco na ng hasi. Si Franco na ang nang ano dito. Kuririt. Paksit mo. Nah. Diba? Grabe ha, makadago. Ay, siya pala kay Carol na Ali. Let's G. Okay, let's go. Paksit. Mani na eh. Launch attack. One shot, one kill. Turtle Slayer. Launch attack. Request backup. Never run. Understood. Tara, nadakpin. Grabe hins. Oy, murag na ay radar akong hook. Oy, akong hook mo, murag na ay radar mo. Paksit din. Ni isisin si ano. Wait lang. Huwag mo na pasukin. Baka ikay mapatayin. Buhayin pa oh. Happy teens eh. Gonna teach you some rules, Cubs. Dito. Kari. Paksitin. Dagat. Ayaw. Tabang. Ayaw. Taon. Abi naman. Himuag iring na. Grabe wa himuag iring ni nana. Launch attack. Dara. Grabe. Dara. Diri. Patay. Slain. Gonna teach you some rules, Cubs. Grabe. Lisod mang kuan eh. Launch attack. Understood. One shot, Dito. Hawkins na dito. Launch attack. Let's go. Hala. Kanina nanood silag tower man. Let's go in. Try kubik ani. Thanks sa ingredients. Kana anay. Spanish bread na Spanish bread. one shot,
Spanish breed. Let's go, nanay. Ay, putik naman yung Hoko dun. Fighter never runs. TP boy. Huwag kang sumunod dun. Putik naman yan. Ipatubo pa na siya mau 15 to 30 minutes before iluto. Okay, mau kapi. Matik na yan. Gotta teach you some rules, Cubs. Activating jungle. Request backup. Sige, atin dito. One shot, one kill. Undakin ng pinahamloy. Your team destroyed a turret. Diri. Wait tao, diri. Asan naman to? Nawag tangman no ito. Ay, siya kay Tol Jojo. Baramira Villa Flores. Good evening, heyo. Apil ka niya na ya. Kulang kong play. Wala ko ikaw ba na eh. Bangaan ako madaghok. Ay, wait lang muna. Hindi ko ito mahok ng hamloyin na. Dito, sibir. Dire, paksit. Paksitin natin eh. Wala, kaigit. Uy. Grabe ha. Uy, may ni-back up na ako. Tara. Paksitin. Sinibot. Kill. Diba? Instant kill. Oh, sa modool. Sibto na pod. Sali ako mamaya. Matik maya. Destroyed a turret. Sa modool, birahins pa rin natin. Op. Wala. Niuli sila. Areta sa boss. Areta tunga. Kani kiri. Boss. Sibutin! Paksitin! That was amazing. Your team destroyed. Kani, napisa. Gokil. Uy, sayang. Kita mo to? 1A. Si Franco na ng hasi. Si Franco na ang ng ano dito. Kuririt. Paksit mo. Nah. Diba? Grabihan makadago. Ay, siya na pala kay Carol na Ali. Let's G. Okay, let's go. Paksit na ni na eh. Launch attack. One shot, one kill. Turtle Slayer. Launch attack. Request backup. Fighter never runs. Understood. Tara, nadakpin. Grabe hins. Oy, murag na ay radar akong hook. Oy, akong hook mo, murag na ay radar mo. Paksit din. Naisisin si ano. Wait lang. Huwag mo na pasukin. Baka ikay mapatayin. Buhayin pa oh. Happy teens eh. Gotta teach you some rules, Cubs. Dito. Kari. Paksitin. Dagat. Ayaw. Tabang. Ayaw. Abi naman. Himuag iring na. Grabe wa himuag iring ni nana. Launch attack.
Ah. Dara. Grabe. Oh, dara. Diri. Patay. Slain. Gotta teach you some rules, Cubs. Ah, grabe. Isuod man ko ano eh. Launch attack. Understood. One shot, Dito. one kill. Hawkins na dito. Launch attack. Let's go. Hala. Kanina nanood si Lag Tower man. Let's go in. Try kubik ani. Thanks sa ingredients. Kana anay. Spanish bread na Spanish bread. Let's go nanay. Ay. Putik naman yung hoko doon. Grandfather never runs. TP boy. Huwag kang sumunod dun. Butik naman yan. Ipatubo pa na siya mau 15 to 30 minutes before iluto. Ah, okay, mau kapi. Matik na yan. Gotta teach you some rules, Cubs. Enemy invading jungle. Request backup. Sige, atin dito. One shot, one kill. Undakin ng pinahamloy. Your team destroyed a turret. Diri. Wait tao, diri. Asan man to? Nawagtang man no ito. Ay, siya na kay Tol Jojo. Baramira Villa Flores. Good evening heyo. Apil ka niya na ya. Kulang ko play. Wala ko ikaw ba na eh. Bangaan ako madaghok. Eh, wait lang muna. Hindi ko tumahok. Mahok ng hamloyin na. Dito. Sibir. Dire paksit ni. Paksitin natin eh. Wala, kaigit ani. Kaigit. Uy. Grabe ha. Uy, may ni-back up na ako. Tara. Paksitin. Sinibot. Kill. Diba? Instant kill. Oh, sa modool. Sibpo na pod. Sali ako mamaya. Matik maya. Destroyed a turret. Sa modool, birahins pa rin natin. Op. Wala. Niuli sila. Areta sa boss. Areta tunga. Kani kiri. Boss. Sibutin! Paksitin! That was amazing. Your team destroyed. Kani, napesa. Gokil. Uy, sayang. Kita mo to? 1A. Si Franco na ng hasi. Si Franco na ang ng ano dito. Kuririt. Paksit mo. Nah. Diba? Grabihan makadago. Ay, siya na pala kay Carol na Ali. Let's G. Okay, let's go. Paksit. Nani na eh. Launch attack. One shot, one kill. Turtle Slayer. Launch attack. Request backup. Grandfather never runs. Understood. Tara, nadakpin. Grabe hins. Oy, murag na ay radar akong hawk. Oy.
Akong hook mo, murag na radar mo. Backseat din. Ni isisin si ano. Wait lang. Huwag mo na pasukin. Baka ikay mapatayin. Buhayin pa, oh. Happy teens, eh. Gonna teach you some rules, Cubs. Dito. Kari. Backseat din. Dagat. Ayaw. Tabang. Ayaw. Abi naman. Himuag iring na. Grabe, himuag iring ni Nana. Launch attack. Ano? Dara. Grabe. Dara. Diri. Patay. Slain. Gonna teach you some rules, Cubs. Grabe. Isuod mang kuan, eh. Launch attack. Understood. One shot. Dito. Hawkins na dito. Launch attack. Let's go. Hala. Kanina nanood silag tower man. Let's go in. Try kubik ani tayong sa ingredients. Kana anay. Spanish bread na nay. Spanish bread. Let's go nanay. Ay. Putik naman yung hook ko dun. Spotter never runs. TP boy. Huwag kang sumunod dun. Butik naman yan. Ipatubo pa na siya mau 15 to 30 minutes before iluto. Okay, kape. Matik na yan. Gonna teach you some rules, Cubs. Sige, atin dito. One shot, one kill. Undakin ng pinahamloy. Your team destroyed a turret. Diri. Wait tao, diri. Asan man to? Nawag tangman no ito. Ay, siya na kay Tol Jojo. Baramira Villa Flores. Good evening, heyo. Apil ka niya na ya. Kulang kong play. Wala ko ikaw ba na eh. Bangaan ako madaghok. Wait lang muna. Hindi ko ito mahok ng hamloyin na. Dito. Sibir. Dire paksit ni. Paksitin natin eh. Wala, kaigit. Uy. Grabe ha. Uy, may ni-back up na ako. Tara. Paksitin. Sinibot. Diba? Instant kill. Sa modool. Sib po na po. Sali ako mamaya. Matik maya. Destroyed a turret. Sa modool, birahins pa rin natin. Wala. Niuli sila. Aretas sa boss. Aretas tunga. Kani kiri. Boss. Sibutin! Paksitin! That was amazing. Your team destroyed. Kani. Napesa. Gokil. Uy, sayang. Kita mo to? 1A. Si Franco na ng hasi. Si Franco na ang nang ano dito.
Kuririt. Paksit. Paksit mo. Nah. Diba? Grabihan makadago. Ay, siya na pala kay Carol na Ali. Let's G. Okay, let's go. Paksit. Nani, paksit. Nani na eh. Launch attack. One shot, one kill. Turtle Slayer. Launch attack. Request backup. Real fire never runs. Understood. Tara, nadakpin. Grabe hins. Oy, murag na ay radar akong hook. Oy, akong hook mo, murag na ay radar mo. Paksit din. Op, niisisin si ano. Wait lang. Huwag mo na pasukin. Baka ikay mapatayin. Up, buhayin pa oh. Up, happy tins eh. Gonna teach you some rules, Cubs. Dito. Kari. Paksitin. Oh, dak. Ayaw. Tabang. Ayaw. Abi naman. Himuag iring na. Grabe wa himuag iring ni nana. Launch attack. An Dara. Grabe. Oh, dara. Diri. Patay. Slain. Gonna teach you some rules, Cubs. Grabe. Isuod mang kuan eh. Launch attack. Understood. One shot, Dito. one kill. Hawkins sa dito. Launch attack. Let's go. Hala. Kanina nanood silag tower man. Let's go in. Try kubik ani thanks sa ingredients. Kana anay. Spanish bread na nay. Spanish bread. Let's go nanay. Ay. Putik naman yung hoko dun. Fire never runs. TP boy. Huwag kang sumunod dun. Butik naman yan. Ipatubo pa na siya mau 15 to 30 minutes before iluto. Okay, mau kape. Matik na yan. Gonna teach you some rules, Cubs. Jungle. Request backup. Sige, atin dito. One shot, one kill. Undakin ng pinahamloy. Your team destroyed a turret. Diri. Wait tao, diri. Asan man to? Nawag tangman no ito. Ay, siya na kay Tol Jojo. Baramira Villa Flores. Good evening heyo. Apil ka niya na ya. Kulang ko play. Wala ko ikaw ba na eh. Bangaan ako madaghok. Ay, wait lang muna. Hindi ko ito mahok ng hamloyin na. Dito. Sibir. Dire paksit ni. Paksitin natin eh. Wala, kaigit ani. Kaigit. Uy. Grabe ha. Uy, may ni-back up na ako. Tara. Paksitin. Sinibot. Kill. Diba? Instant kill.
Oh, sa mo dool. Sib po na pod. Sali ako mamaya. Matik maya. Destroyed a turret. Sa mo dool, birahins pa rin natin. Op. Wala. Niuli sila, niuli. Areta sa boss. Areta tunga. Kani kiri. Boss. Sibutin, paksitin. That was amazing. Your team destroyed. Kani napisa. Gokil. Uy, sayang. Kita mo to? 1A. Si Franco na ng hasi. Si Franco na ang nang ano dito. Kuririt, paksit mo. Nah. Diba? Grabihan makadago. Ay, siya na pala kay Colonel Ali. Let's G. Okay, let's go. Paksit na ni na eh. Launch attack. One shot, one kill. Turtle Slayer. Launch attack. Request backup. Understood. Tara, nadakpin. Grabe hins. Oy, murag na ay radar akong hawk. Oy, akong hawk mo, murag na ay radar mo. Paksit din. Niisisin si ano. Wait lang. Huwag mo na pasukin. Baka ikay mapatayin. Buhayin pa oh. Happy teens eh. Gonna teach you some rules, Cubs. Dito. Kari. Paksitin. Dagan. Ayaw. Tabang. Ayaw. Abi naman. Himuag iring na. Grabe wa himuag iring ni nana. Launch attack. Dara. Grabe. Dara. Diri. Patay. Slain. Gonna teach you some rules, Cubs. Grabe. Bisud man kuan eh. Launch attack. Understood. One shot, Dito. Hokin sa dito. Launch attack. Let's go. Hala. Kanina nanood silag tower man. Let's go in. Try kubik ani tayong sa ingredients. Kana anay. Spanish bread na Spanish bread. Let's go nanay. Ay. Putik naman yung hoko doon. TP boy. Huwag kang sumunod dun. Butik naman yan. Ipatubo pa na siya mau 15 to 30 minutes before iluto. Okay, mau kapi. Matik na yan. Gonna teach you some rules, Cubs. Sige, atin dito. One shot, one kill. Undakin ng pinahamloy. Your team destroyed a turret. Diri. Wait tao, diri. Asan naman to?
Nawagtang man oy to. Ay sila kay Tol Jojo. Baramira Villa Flores. Good evening heyo. Apil ka niya na ya. Kulang ko play, wala ko ikaw ba na eh. Bangaan ako madaghook. Oy, wait lang muna, hindi ko tumahok, mahok ng hamloyin na. Dito, sibir. Dire paksit ni. Paksitin natin ni. Wala, kaigit ani, kaigit. Uy. Grabe ha. Uy, may ni-back up na ako. Tara. Paksitin. Sinibot. Diba? Instant kill. Oh, sa modool. Sibpo na pod. Sali ako mamaya. Matik maya. Destroyed a turret. Sa modool, birahins pa rin natin. Op. Wala. Niuli sila. Areta sa boss. Areta tunga. Kani kiri. Boss. Sibutin! Paksitin! That was amazing. Your team destroyed. Kani, napesa. Gokil. Uy, sayang. Kita mo to? 1A. Si Franco na ng hasi. Si Franco na ang ng ano dito. Kuririt. Paksit mo. Nah. Diba? Grabihan makadago. Ay, siya na pala kay Carol na Ali. Let's G. Okay, let's go. Paksit na ni na eh. Launch attack. One shot, one kill. Turtle Slayer. Launch attack. Request backup. Understood. Tara, nadakpin. Grabe hins. Oy, murag na ay radar akong hook. Oy. Akong hook mo, murag na ay radar mo. Paksit din. Niisisin si ano. Wait lang. Huwag mo na pasukin. Baka ikay mapatayin. Buhayin pa oh. Happy teens eh. I'm gonna teach you some rules, Cubs. Dito. Kari. Paksitin. Dagat. Ayaw. Tabang. Ayaw. Abi naman. Himuag iring na. Grabe, himuag iring ni Nana. Launch attack. Dara. Grabe. Dara. Dire. Patay. Slain. I'm gonna teach you some rules, Cubs. Grabe. Isuod ng kuan eh. Launch attack. Understood. One shot, Dito. one kill. Hawkins na dito. Launch attack. Let's go.